Oh, kardom. Kadokave aphanta neli jutang kachinghon akardom pipajirlo. Non neli kedo lake Arnam Langpi Riso Nimso Rong Aje Jutang Aklam alongsi do. Lasi la kadokave aphrangsi neli Biswanath Karbi Live kelang akorte lapen ingjir aphan lapen Karbi Anglong arat do-an aphan seme neli jutang kachinghon akardom pipajirlo. Kardom, lasi non neli la kadokave prekjam prekjam nanglitum aphan neli rat aphan neli Biswanath Karbi Live ahong klam along nanglitum aphan paklangji aphansi neli ahin pen kadokave aphan neli paklangji aphansi chesiklo. Kardom Bentha Ong Karbi Anglong. Kardom Pinpo Habe Sarar Ong Karbi Anglong. Lapu nangpinchong lapu, lapu nangpinchong lapu ansi Karbi nangklang lapu ansi Karbi nangklang lapu ansi Pirthe nangtoi lapu ansi Bidar nangtoi lapu tema. Mane musura lem se ningke. Mane musura lem se ningke. Bangon ki pen la nang paro kroi ma kroi kre ma. Lata nanglin nangpai ai sari ke-ot pame phan sim. Bai harai an le kabibi. Maya pornon sing pen mun tali Karbi lita songsara sereli. Alita songsara sereli. Dopelita kansuri. Apornon sing pen mun tali. Lita kitong khanthili. Ai lita kitong khanthili. Loti ke borosa me chunpi. Li Karbi aloti. Mayang song ta. Thelang lita isong sararong kim dolang ti sarlang ming ang jin ti. De choklim lang irong pu pen rong lim no koro neli no mai non therklim. Thelang lita isong sararong kim dolang ti sarlang ming ang jin ti. De. Lapen nang ingchuk lo nang neli kethek tekang lo. Lasi nangtum kadokave ladak non lun dam nang Karbi lun atum aphan an neli ke nangtum aphan nangchoro piklo, athe Karbi akhei ke langtha. Ram Lokhon ke Karbi along ke kedo kali. Seta komane ka atomo kethan amat sai ingki arni abang pachadet. Kapachan ta perthe kekim chengdun la. Ko-an Karbi atum a-knowledge mate Karbi atum aphu kangcho he. Nangtum arjulong lo kente la, Ram Lokhon alun ta perthe kekim cheng di. Sonsi kipu ke ho. Nangtum raplu sumarali Ram Lokhon alun arjuji te. Dokok lunse ahi, lunse ahi kiti volok pu ijon nangji. Perthe kekim ingthum ansi Ram Lokhon kelun longji. Si bang iru songsar po kiri songsar aber alangbi. Ai nihang ni chithek si iladak bang kibi jat ni timong lapen bo serli. Purbolang aputani seyet bang nihang ni chi. Ai, Rong Aje along nangli kachetongdun pen nangli non kachetong ave kimi atum aphan nangli ahin pen, Lunsepo ahin pen nangli than pachini thak ladak pen. Neli ahin pen kethanji ke lapu helo. Non ke chiri athak le, chiri le thengpi akaprek aphan kardon he. Hala athengpi binong abang ke tortung punon ba, nahor arong punon, kaprek kopine arong punon seta virrangrang. Chiri si ketheji nangnak anlo ketheklong jutang alam le mathadam pulo tangte. Lasi nathu ke thoipi abang ke bang akhei parok atum pen kedo ta chengdailo. Lapen la-an kedo chengdai angbong anta pini neli dak ketheklong, Arnam Langpi along. Dak ke non pen batai hini na langpusi pu ta angdeng abang ingdeng kora sar kepleng hedo ta batai hini na langpusi pu dak katalon peneng pen. Labangso neli ketheklong ateng pulo tangte la non dak kedo riso nimso atum. Latum aneng hanglang. Lasi latum aneng hang ahut si ingthurdun nangpo. Alangtum kethekthe an kerere an alangtum kechokche an pechokdun nangpo pusi neli ke matha. Lasi neli ahin pen abang ke alanglitum aphan neng ketheklong alam lo, nini bak nithom bak chepemamra apor kaprek, mesen apor che-enra, alanglitum workshop le bira bangkep bangkrepho aphan than pire tekanglong asonte pusi neli ahin pen abang ke kachiningri kangtunglo. Nang pen lo nang lagi. Neli pu, Silonijan pen. Neli nong thong dei ho, Julong le ho. Nang men chethanji ma? Oh, thanji. Karbi atum lun kure ke. Lina Ronghangpi. Nangli la ingdeng ingkoi ra sirkep la Arnam Langpi along, havar riso nimso Rong Aje along nangli nangkachetongdun pen kopi aning arong lo? Ning arong pik lo, lason jutang jubat, theklong, lun barim, lam barim, arjulong pon neli ning arong pik lo. Nanglitum kedamtang asengkan tong muluk kachetong ke-ong ma mate penang la batai hini aphong ahut si nanglitum muluk kachetong ke-ong nangli asap sok pachini ma? Lason lo, kedamtang aningkan abang nelitum lason kachepate angdeng abang ke nelitum enponpedetlo, just isi lama ingthursi nelitum kedamtang aningkan pensi nelitum dak Arnam Langpi ahavar along abang ke nelitum Zonal Festival pu pen abang ke kedamtang aningkan pensi nelitum enlo. Si kedamtang aningkan abang ke lapuson a-unit tin pen, ateran tin pen ke abang ke lapuson kachepate angdeng abang ke enponpedetlo. Sitame pining pen abang ke nelitum unit throksi mate teran throksi an amuluk chetonglo. Lasi pini alon dopik pensi nelitum labangso chethekponlong. Lasi ongdung rat pen sitame nangkachetodun do, alir alon nangkepidun do, lapen nelitum ladak kachethekdamlong, chuning pen pulo tangte pining abang ke cheprekpiklo, lasi kechelang sitame memuchot asonsi nelitum chethekponlong.